Dwi wrth y bont wan yma eto ar lan Afon Llyfni, ddim yn bell o bentra Tal y Siarn. A be dwi am wneud tro yma ydi mynd i lawr yr afon yr holl ffordd at ben y groes, ac ar y ffordd mi fyddai'n mynd o dan Tair Pont. A byddai hefyd yn danos i chi lle oedd yna ffordd Haearn yn mynd dros yr afon. Be sy'n wahanol y tro yma ydi bod gennai hwn i dynnu fi drwy'r dŵr fel James Bond, a bydd y camera yn cael ei osod yn fan'na. A be welwch chi nesa ydy dau fap sydd yn danos sut cafodd y rhan yma o'r afon ei sythu fel rhan o'r cynllun i sychu llyn nantlla isa. Wn i'm pam bod nhw wedi sythu y darn yma chwaith, achos da ni'n weddol bell o lle oedd y llyn.
Fan hyn oedd y ffordd Haearn yn croesi'r Afon ers talwm ac yn troi i'r chwith yn y pellter ac yn mynd tuag at y chwareli welwch chi'n fan 'cw ac yn cludo llechi o un neu fwy ohonyn nhw yr holl ffordd i Gaernarfon. Nes i fethu recordio ryw lawer pellach na fan hyn y tro diwetha achos bod batri y GoPro wedi mynd yn fflat. Ond 9 diwrnod yn ddiweddarach a mae 'na fwy o ddŵr yn yr Afon. Ond dim ots, ai lawr yr un math. Pan yn blentyn dwi'n cofio dod yma efo'n ffrindiau i ddal sylwod bendoll neu lampre yn Saesneg yn uwch i fyny'r nant yma. Wn i ddim os ydyn nhw dal yna erbyn hyn. Tair Llyfni. Mae gen i gyfnithar o'r enw Jennifer a pan oedd Jennifer tua 14 oed mi nath hi ddisgyn drwy'r bont yma achos bod coed y bont wedi pydru a torri ei choes wrth lanio ar y cerrig yn yr Afon. Ond wedi iddi hi wella doedd hi ddim gwaeth.
Dwi wedi cyrraedd Pen y Groes ac yn fancw mae Caer Enan, sef y brin y welwch chi. Ac i'r cyfeiriad arall mae stad o dai newydd o'r enw Trem Enan. Neli di hon, helo.